Il était une fois, dans un petit village entouré de hautes montagnes et traversé par une rivière claire, une jeune fille appelée Amara. Elle était connue de tous, car sa beauté semblait presque irréelle. Ses yeux brillaient comme deux étoiles, sa peau avait l'éclat du soleil levant, et sa démarche légère faisait tourner toutes les têtes. Les anciens du village disaient souvent en riant. Même la lune se cache derrière les nuages quand Amara sort de sa maison. Mais ce n'était pas seulement son apparence qui attirait les regards. Amara avait aussi un cœur généreux. Elle aidait sans hésiter les vieilles femmes à porter leurs fagots de bois, accompagnait les enfants jusqu'à la rivière, et partageait toujours le peu qu'elle possédait. Elle n'aimait pas qu'on la mette sur un piédestal. Pour elle, être belle n'avait de sens que si sa beauté servait à apporter de la joie autour d'elle. Chaque matin, on pouvait la voir marcher avec son pot en terre cuite posé sur la tête, allant chercher de l'eau au bord de la rivière. Sa silhouette se reflétait dans l'eau claire, et les autres filles la regardaient avec admiration, parfois même avec un peu d'envie. Lors des fêtes du village, quand les tambours résonnaient et que les jeunes dansaient autour du feu, Amara était toujours au centre, non pas parce qu'elle le voulait, mais parce que tout le monde l'y poussait. Son sourire illuminait la nuit, et sa voix douce calmait même les querelles. Aux yeux des habitants, Amara semblait parfaite. Une fille modèle, bénie par les dieux, destinée à un avenir radieux. Mais derrière cette image éclatante, nul ne savait qu'elle cachait un secret bien plus lourd que son sourire léger ne laissait deviner. Amara était admirée de tous, mais personne dans le village ne connaissait la vérité qu'elle portait dans son cœur. Depuis sa naissance, elle n'était pas une fille comme les autres. Amara était venue au monde sous une forme étrange, celle d'un serpent. Sa mère, une femme simple mais courageuse, avait pleuré en voyant ce nouveau-né qui n'avait pas l'apparence d'un enfant humain. Mais son amour de mère était plus fort que la peur. Elle avait serré Amara contre elle et avait prié nuit et jour pour qu'elle puisse vivre une vie normale. Un jour, une vieille guérisseuse du village révéla à sa mère l'origine de ce malheur. Cet enfant porte la marque d'une ancienne malédiction. Mais tant qu'elle reste sous le soleil, elle pourra avoir une apparence humaine. Seule la nuit la transformera en serpent. C'est ainsi qu'Amara grandit entre deux mondes. Le jour, elle ressemblait à toutes les autres filles. Elle riait, jouait, travaillait. Mais quand la nuit tombait et que le village s'endormait, elle sentait son corps se changer malgré elle. Ses bras devenaient des anneaux, ses yeux brillaient dans l'obscurité, et sa peau prenait la froideur des écailles. Alors, elle restait enfermée, seule, à attendre que l'aube vienne lui rendre son apparence humaine. Seule sa mère connaissait ce secret. Ensemble, elles avaient appris à le cacher, car elles savaient que si les autres villageois découvraient la vérité, ils auraient peur, et Amara serait rejetée. Ainsi, la jeune fille vivait chaque jour avec un sourire éclatant, mais chaque nuit avec une douleur silencieuse. Personne ne voyait ses larmes, personne n'entendait ses prières. Tous pensaient qu'Amara était bénie, alors qu'en réalité, elle portait un lourd fardeau que nul ne pouvait imaginer. Les jours d'Amara étaient lumineux comme le soleil, mais ses nuits étaient sombres comme la forêt la plus profonde. Le matin, elle se réveillait avec le chant des coqs, coiffait ses cheveux, ajustait son pagne et sortait de chez elle avec un sourire éclatant. Elle aidait les villageois, riait avec les enfants, et son regard doux faisait oublier à tous les soucis du quotidien. Elle paraissait heureuse, et personne ne doutait de sa joie. Mais quand la nuit tombait, tout changeait. Dès que la lune apparaissait dans le ciel, son corps commençait à trembler. Sa peau devenait froide, ses bras et ses jambes se tordaient, son dos se courbait, et en quelques instants, elle redevenait serpent. Dans ces moments-là, Amara se cachait dans sa petite chambre, loin des regards. Elle ne voulait pas que quelqu'un la découvre ainsi. La honte et la peur lui serraient le cœur. Elle passait des heures à ramper en silence sur le sol, ses larmes tombant comme des perles sur ses écailles. Souvent, elle levait les yeux vers le ciel et murmurait. « Pourquoi moi ? Pourquoi dois-je porter ce fardeau alors que je ne veux que vivre comme tout le monde ?» Pourtant, le lendemain, quand le soleil revenait, Amara reprenait son apparence humaine. Alors elle essuyait ses larmes, se levait et sortait à nouveau, rayonnante, comme si rien ne s'était passé.
Cette double vie la fatiguait. Mais au fond de son cœur, elle gardait une étincelle d'espérance. Elle rêvait qu'un jour quelqu'un l'aimerait assez pour voir au-delà de son secret. Elle rêvait d'une vie où elle n'aurait plus à cacher qui elle était vraiment. Ainsi, Amara vivait chaque jour comme une lumière, et chaque nuit comme une ombre. Les années passaient, et Amara grandissait. Plus elle devenait femme, plus sa beauté captivait les regards. Beaucoup de jeunes hommes du village rêvaient de lui offrir leur cœur, mais aucun n'osait vraiment s'approcher, car ils pensaient qu'elle était trop parfaite pour eux. Parmi ces hommes, il y en avait un qui observait Amara depuis longtemps, Kossi. C'était un jeune homme respecté, courageux et travailleur. Contrairement aux autres, il n'était pas attiré seulement par sa beauté. Il admirait surtout sa générosité, sa douceur et sa capacité à se soucier des autres avant elle-même. Un soir, alors que le soleil se couchait derrière les montagnes, Kossi prit son courage à deux mains. Il alla voir la mère d'Amara pour demander sa main. Avec respect, il s'inclina et dit : « Maman, je n'ai pas beaucoup de richesses, mais j'ai un cœur sincère. Je veux prendre soin de votre fille, l'aimer et la respecter pour toute ma vie. » La mère d'Amara, touchée par ces paroles, resta silencieuse quelques instants. Dans son cœur, elle avait peur. Elle savait que le secret de sa fille pourrait briser ce rêve d'union. Mais en voyant la sincérité dans les yeux de Kossi, elle comprit qu'il était différent. Elle accepta sa demande. Quand Amara apprit la nouvelle, son cœur battit fort. Elle était partagée entre deux sentiments, une immense joie, car elle avait toujours rêvé de connaître l'amour, et une grande peur, car son secret risquait d'être révélé. Mais face à l'amour pur de Kossi, elle décida de croire, au moins une fois, qu'elle méritait aussi le bonheur. Ainsi fut annoncé le mariage. Le village tout entier se réjouit, sans se douter du fardeau invisible qu'Amara portait toujours en silence. Le grand jour arriva enfin. Le village entier s'était paré de couleurs éclatantes. Des tissus aux motifs vifs flottaient entre les cases, les tambours résonnaient depuis l'aube, et l'odeur des plats préparés se mêlait à l'air frais de la montagne. Hommes, femmes et enfants se pressaient pour assister au mariage d'Amara et de Kossi. Amara, vêtue d'un pagne finement brodé et coiffée de perles qui scintillaient au soleil, avançait avec grâce. Chaque pas qu'elle faisait semblait faire vibrer les chants des femmes qui l'accompagnaient. Tout le monde murmurait : « Quelle beauté ! Quelle bénédiction pour notre village !» Kossi, de son côté, portait un grand sourire. Il saluait ses proches, mais son regard restait fixé sur Amara. On pouvait lire dans ses yeux un mélange de fierté et d'amour sincère. Les rituels furent célébrés avec respect, bénédiction des anciens, danse autour du feu, échange de vœux simples mais profonds. Tout le village applaudissait et chantait. Ce mariage était vu comme l'union parfaite, l'exemple que chacun voudrait suivre. Mais au milieu des chants et des rires, Amara sentait un poids au fond de son cœur. Elle souriait, elle dansait, mais une petite voix en elle murmurait sans cesse : « Quand la nuit tombera, que se passera-t-il ? » Elle serra la main de Kossi plus fort, comme si ce contact pouvait la protéger de son destin. Le regard tendre de son mari lui donna un instant de paix, mais au fond d'elle, l'angoisse ne disparaissait pas. La fête dura jusqu'à la tombée de la nuit. Enfin, le village s'endormit peu à peu, et les mariés furent conduits vers leur chambre nuptiale. Pour tout le monde, c'était le début d'une belle histoire. Mais pour Amara, c'était l'approche du moment qu'elle avait toujours redouté. La fête s'était éteinte peu à peu. Les tambours avaient cessé, les rires s'étaient éloignés, et le silence de la nuit enveloppait désormais le village. Dans la chambre nuptiale, une lampe à huile diffusait une lueur douce qui dansait sur les murs. Kossi, encore rempli de la joie de la journée, souriait à sa jeune épouse. Il lui prit la main et murmura : « Enfin, nous voilà seuls, toi et moi. À partir d'aujourd'hui, plus rien ne nous séparera. » Amara baissa les yeux. Son cœur battait vite, non pas de bonheur, mais de peur. Elle savait que le moment qu'elle redoutait depuis toujours était arrivé. Ses mains tremblaient légèrement, et son souffle devenait court. Elle aurait voulu arrêter le temps, mais la lune, indifférente, montait dans le ciel. Soudain, elle sentit son corps frissonner. Ses muscles se raidirent, sa peau devint froide.
Amara ferma les yeux, retenant ses larmes, mais la transformation commença malgré elle. Sous les yeux effarés de Kosi, son visage perdit peu à peu son éclat humain, ses bras graciles se recroquevillèrent, et des écailles brillantes se dessinèrent sur sa peau. Ses yeux prirent une lueur jaune et profonde, et sa respiration devint un sifflement. Kosi recula brusquement, le cœur battant, croyant être en plein cauchemar. La femme qu'il venait d'épouser devenait un serpent sous ses yeux. La peur le paralysait. Il ne savait s'il devait fuir, crier ou prier. Amara, désormais à moitié transformée, leva vers lui un regard plein de douleur. Elle aurait voulu disparaître, mais il n'y avait plus de retour possible. Sa voix, tremblante et faible, réussit à murmurer. « Pardonne-moi, Kosi, je n'ai jamais voulu te tromper. Voilà qui je suis vraiment. » Kosi était figé, incapable de bouger. La créature devant lui portait le visage de sa femme, mais ses yeux brillaient d'une lumière étrangère. Il sentit son cœur se serrer, partagé entre la peur et la compassion. Amara tremblait de tout son corps. Les larmes glissaient sur ses écailles froides, mais dans son regard brûlait une douleur que Kosi n'avait jamais vue. Elle voulait lui crier la vérité depuis des années, mais la peur l'avait toujours retenue. Maintenant, il n'y avait plus le choix. Je ne t'ai jamais menti par méchanceté. Murmura-t-elle d'une voix brisée. Depuis ma naissance, je porte une malédiction. Je ne suis pas totalement humaine, je suis née serpent. Ces mots flottaient dans la chambre, lourds et tristes. Kosi l'écoutait sans dire un mot, ses yeux remplis d'incompréhension. Amara continua, chaque mot lui arrachant un souffle. Ma mère m'a toujours dit de cacher qui je suis, de sourire, de jouer, d'aider les autres, et de ne jamais montrer ma vraie nature. J'ai vécu dans la peur que quelqu'un découvre mon secret. Ses écailles tremblaient sous ses mains, mais ses larmes persistaient, témoins de toutes les nuits solitaires qu'elle avait passées à pleurer, seule, sans personne pour la réconforter. J'ai toujours rêvé d'aimer et d'être aimée, mais je craignais que personne ne puisse accepter ce que je suis vraiment. Kosi sentit une boule se former dans sa gorge. La peur de l'inconnu était encore là, mais il voyait, derrière ses yeux jaunes et ses écailles, la même Amara qu'il avait aimée, douce, généreuse, courageuse. Il sut alors qu'il devait faire un choix. Un choix qui pourrait changer leur vie à jamais. Le silence emplit la chambre. Kosi fixait Amara, immobile, son cœur battant à tout rompre. La peur voulait le pousser à fuir, à crier, à appeler les villageois. Pourtant, en regardant ses yeux jaunes pleins de larmes, il vit quelque chose de plus fort que la peur, la sincérité, la fragilité et le courage de celle qu'il aimait depuis toujours. Il prit une profonde inspiration et s'assit doucement près d'elle. La chaleur de sa main touchant ses écailles froides fit frissonner Amara, mais elle ne recula pas. Elle osait enfin lui faire confiance. « Amara » dit-il d'une voix douce, tremblante mais ferme, « je vois ton secret, et je comprends ta douleur. Tu as porté ce fardeau seul depuis bien trop longtemps. » Elle baissa les yeux, émue par ces mots. La peur de son rejet, de l'abandon, lui avait souvent serré le cœur. Mais là, dans ce silence rempli de compassion, elle sentit un poids se relâcher. « Ce n'est pas ta faute si tu es née ainsi. » Continua Kosi, « ce qui fait de toi une femme, ce n'est pas ton apparence, mais ton cœur. Et ce cœur, je l'ai vu battre pour les autres, avec bonté et sincérité. » Les larmes d'Amara roulèrent plus librement sur ses joues, et pour la première fois, elle sentit qu'elle n'était plus seule. La peur céda doucement la place à un sentiment de paix. Kosi, en acceptant de rester, venait de faire un choix courageux. Il venait de montrer que l'amour véritable ne dépend pas des apparences, mais de la profondeur de l'âme. Et ce simple choix allait bientôt transformer leur destin à jamais. Dans le silence de cette nuit, un lien plus fort que toutes les malédictions se créa entre eux. Un lien capable de briser la peur et la douleur, et d'ouvrir la porte à un miracle inattendu. Amara était toujours partiellement transformée, mais elle sentit quelque chose de nouveau dans l'air. La main de Kosi, posée doucement sur la sienne, lui apportait chaleur et réconfort. Pour la première fois depuis sa naissance, elle n'avait pas peur. Elle pouvait enfin croire qu'elle était aimée, non pour ce qu'elle cachait, mais pour ce qu'elle était réellement.
Ses larmes tombèrent doucement sur ses écailles, chacune portant les souffrances de toutes ces nuits solitaires. Et alors que ces larmes se mêlaient à la lumière douce de la lampe, un miracle se produisit. Les écailles brillantes et froides commencèrent à disparaître, comme si elles se dissolvaient dans la bonté et l'amour de Kosi. Son corps redevint chaud, doux et humain. Amara ouvrit les yeux, le souffle coupé. Devant elle, elle se voyait enfin telle qu'elle avait toujours rêvé, libre, humaine et complète. Son cœur débordait de gratitude. Elle regarda Kosi, qui la tenait toujours près de lui, les yeux brillants d'émerveillement et de bonheur. C'est fini, murmura-t-elle, la voix tremblante. Oui, répondit Kosi, tout est fini. Tu es libre. Et je serai toujours là, à tes côtés. Le soulagement et la joie envahirent Amara. Toutes les peurs et les souffrances accumulées depuis sa naissance semblaient s'évanouir. La malédiction qui l'avait retenue prisonnière de ces nuits sombres avait disparu. Pour la première fois, elle sentit que l'amour véritable pouvait accomplir des miracles. Non seulement il avait brisé la malédiction sur son corps, mais il avait guéri les blessures de son cœur. Dans cette chambre silencieuse, sous le clair de lune, Amara et Kosi restèrent enlacés, conscients que rien ne pourrait plus jamais les séparer. Une nouvelle vie commençait, pleine de lumière, de confiance et d'espoir. Le lendemain matin, le soleil se leva sur le village. Les chants et les rires reprirent, mais quelque chose avait changé. Amara et Kosi sortirent de leur maison main dans la main, rayonnant, et les villageois remarquèrent immédiatement la lumière nouvelle dans leurs regards. Peu à peu, les habitants apprirent la vérité sur la nuit précédente. Beaucoup furent d'abord choqués et stupéfaits, comment avait-il pu aimer Amara sans jamais savoir qu'elle portait une malédiction depuis sa naissance? Certains murmuraient, inquiets ou curieux, d'autres semblaient perdus dans leurs pensées. Mais les sages du village, hommes et femmes qui avaient vécu longtemps et connu bien des histoires, prirent la parole. Nous l'avons aimé pour sa bonté, sa générosité et son cœur pur. Et cela, aucune malédiction n'a jamais pu le cacher. Ce que nous voyons à l'extérieur n'est pas toujours ce que quelqu'un est à l'intérieur. Ces paroles résonnèrent dans le cœur de tous. Les villageois comprirent que l'amour et le respect ne devaient jamais dépendre des apparences. Ils virent également que la peur et les jugements pouvaient aveugler, mais que la compassion et l'empathie avaient le pouvoir de transformer des vies. Amara, elle, souriait avec une légèreté nouvelle. Elle savait qu'elle pouvait enfin vivre pleinement, aimer pour ce qu'elle était, sans cacher son vrai soi. Kosi restait à ses côtés, fidèle et protecteur, preuve vivante que l'amour véritable ne connaît ni peur, ni apparence, ni malédiction. Ainsi, le village apprit une leçon précieuse, chacun porte un secret ou une douleur invisible. Les apparences peuvent tromper, mais la bonté, la sincérité et l'amour authentique sont capables de guérir les blessures les plus profondes et de briser les chaînes que la peur impose. Et dans ce petit village entouré de montagnes et de rivières, l'histoire d'Amara et Kosi devint un exemple que l'on racontait aux enfants, pour leur rappeler que le cœur et la compassion sont plus puissants que toute peur ou malédiction.